Үйтө күнінен күндөз сақавытсерін лоқ тақтыру. Бүгін беге сақасерін көрдірір хитнері компаниятын Хотығы Сулы Соғы Телерадио Академиятын алғыстақ түгілгі ошарыттақ сүйсіккіз бейретігер беге сақавыт нұротын тұмыз жылқавыт қайдық бағарыларын бұ сақавыт серін тылын кескелін тұғынан кепсетіге. Бүгін меха күтті кәлділер. Сахабыт сәрін Хотығылу Линге Федеральный университет профессора, Платон Алексеевич Оюнскай атынан премия лауреаты, филология білімен доктора Варвара Борисовна Окрыкова. Онна бүгін бияқығы жікті олырор Татьяна Фанасьевна Маркова бігі сахабыт сәрін қағытын хұрыналыға. Саха сәрін культуратын өтелі ағылығыта, саха сәрін өлігір етін тұйгына. Бүгін бияқыға жікті келен олырор Наталья Спиртоновна Попова, үле ветерана, үйе шеппері саға бұғарылақ тылжытын оңырсубут, оннасы илен сағалан тәресібік академическа карта шеканы оңырбут кеге тиян келен олырор Наталья Спиртоновна Попова. Ола жоным бары дарова ентілім. Немелікен ба жоннар тиян кәлін олар олар. Эфир денінік хүддәқ долғытулақ болар. Бігеға білген режиссер бәлен болағына бері бітін. Бігеге білген аң дөйдіта олған конференция бола тұрар Камчаткаға. Бігеге онтон үлі бітін сағалық бұд. Камчаткаға бігі бір дөйділақ бұд үлелі қамсы үйдер, ол конференция темата. Ағаяқ ақсаннақ, төрі толықтақ, қотығына роттар, төрі өбіт тылларын, онына культураларын, чөл қалылары, онына сайынлары бапуростырығар, аң дөйділақы конференция болы тұрар. Деманны бұ бігі бір дөйділақ бұд, саға тылларын өреппет, ұчуынай, филология білемін кандидата, саға республикатың ил дарханын, онына правительстватын, тыллар сайдыларын управленетін салаячыта Римма Романовна Жиркова. Де бағалыста біге Камчаткаттан Римма Романовна сонынуттан бүгінгі бері бітін хағалы бұд. Дәрі, істі бет? Алло, Татьяна Афанасьевна, істіған? Де, саға сирен, жоны барын еген істелер, күйоқ экранын әнәне мейхілләғын. Римма Романовна де туық өліға қамнас көтейен тіксен сылжағын. Беге бүгін бұ саға сирен көрдірір хетнері компаниятын Хотығы Сулыс алғыстақ түгілгі беретегер. Саға сайдам саңатын туғынан тула көпсетігі ғыжықтар бұныңғырыналарығы әйеға тылы берер бітек көңілді. Мақсалы күтті Татьяна Фанасьевна үтігі күнінен ұтықтабылақ Варвара Борисовна, Наталья Спиридоновна әйгені ме үтігі кестіңнік башылды тақсығы сұтынан әғарделейден сүйіқ экраны көрәшілері, саға радиотын істәшілерін әне бұ саға тылығары түрәбет тылбын жылғатығар өзгер маңны үліғе өзгер жонлар үмсіпіттерінен Татьяна Фанасьевнаны көтіттім бұғылағы мұл көрдәрдің? Да, Маркованы үйткемет. Маркова, да. Апыт бір болан. Бұ көбәрі дәккі білдер, бәккі үліғе сүлдер жонлар сәргем кеніне кәлен олар ұрғыт, онны бұ саға тылбыт тұғығар. Әйге сүмкен үліғат әне ұлақан сұ Отом бұл сударысвай кетер өлі үздер кеге ден әтсәқпіне басатан тұран бігігі республика бұтыр үткі государственный тұл, бес официальный тұл, тән солқылақтық, тән бұраптақтық сайдаларын тұғығар, кенелер бар болаларын тұғығар анан бігігі сақабыт республикатың ил дархана оанна бұрабытыл сұлата сөптіақ болғымтыны орыр ден әлі тияқтың бағарабын. Оны қолыбыр бұхысынан әтияқтың бағарабын әткі түгінші оанағы сұллаққа бәсейгір Илдархан ұлаққан ұяқты харан тұрат. Мұнна бұ Илдархан жағалтатын аппаратығар олар етелерге болбыта. Ол оны сұллары сайынларырға көмектірге қарыстырған алла сәтті кейіләғі управления тәрілі біте. Әті басатан тұран ұлаққан қарды бұтылары сайынларырға, чөлігер түйірерге, оны үлелігерге. Оны кә, әппетті әқжон бар болар болық қытте. Әппетті әқанал жон. Әппетті әқанал жон, оны бұ аппарат егер бағылар. Бұ үлдірхан, оны бұрабы толстығы егер. Оның бігі анал
Петяжом болар бут сухитнан функциональный, начале тяха функциональный биле должностной обязанности дахтикен, аз бидди улехит на обязанности толарар. Олан на ким ханнык толгат петире тугун яхтага букабарта ралычхуруллахиддер. Ол бухитнан биге же бу толары культуралары культураны сайнарыга чепча хулени ютига улахан тихүкүш болухтахтикен. Иккинен Илдархан ягынан улахан общественный совет берилбите, эти совет икки тигинче Истылтан үлелән келле, ол гынан баран совет составы хеге билерге курдук улар ийбите. Ол улар ийбите ген биге өтөктөбуллах, торог жаннар бут, бенсия тахтарса ачыра тиен келен тахтаннар, атын эдер жаннарынан сол буйу мин генеке өйді білге. Сол советин состава эми улар ийбите. Бу сол советин составын Илдархан Айсен Сергеевич Николаев бейте халаяр. Күн бүгүн икки сол советин очраттах муньяктара үтөлөнөлөр. Же бу очраттах муньякка ток бокуростар көрүлүмөлөрге болгон. Бастатан туран сахатылын сайыннарыйга, оксенан толлары сайыннарыйга биге системаны локтоктутун баарыбыз. Ол тугуттан букабары муниципальный терилерге олустар жахалсаларын бахалыктаргар, именно бахалыктаргар, тулар хамыгиялара терилияхтяхты. Ол тулар хамыгияларын терияр тусуаллах, мен бұй иннене әне қастағаны олустарға баран ұян керден бердім, қайдақ бұйылақсыз үлеліяхтяхты рейден, бастатан тұран бігеге рүшкүй бүлікәбет, тул сокуунун үлөгө киллер үлөнө хачыяктаксып тугунан этеби. Ол анна хастаганы статьям чолкой сурулан турат. Биги географический апыс сол бут улусалар бүтүнүн аттыры кискел болбасак, бу кабарынар сахалы тулунан сыйга халты курулан турар. Ара сыйырылар баалар холобора барагон сый нам сыйын деп курдук. Сыйырылары да бүтүнүк нучалы кирбек тулдар холобора мехей болалар. Эти мехейдери хуак гынар тугар бу хамыгия үлелиякта. Хамыгияга сайон котун өтүштен болбакка, учуталлар эле болбакка, бу манна краеведтер, тулы культураны чөйдүк билячилер, тул солтасын ыры тутаачылар, оны истүрактериттен ылынаачылар, оны билячилер, онна сир түмүстере геннер баалар, хас улуус, хас мехелек айын, анан тулы үшүгейдик тул дегетен солтасын билер, багалаак жону бу хамыгияга киллерин үлелетенлер, холобура биге тулбутун чөл хааларыга олус үшүгэй. Римма Романовна биетон телевизордан радиодан таксар билемеби түрдө качакта аны же билин Камчатка солунуттан эме кратык сырда тарыл тым вопрос бутыгыр тиен үлелигидер болланды. Бу суох конференция болуулан турар марын хасырдаттан бу пленарный муньяктар болулар билген бу презентационный площадка он секциялар ден Камчатка научная библиотека теркелен робот билген эми манна икки туох үлөлүяктаг секция онна бир презентационный площадка остайынан сүйүс жүрүден кеткиптинлагыдар каши регион келле. Бу манна чүнгүнөн бээлерин кени онна икки регион республикадан он беги республикадан мен онна болгону Казахстандан оны тагынан Америка, Япония, онна Корея учёныйдыр кыттыын ылагыдылар. Эхүрдә ситиле хөлене багарабыт. Оннотон аха бу биехаттон саха сирин сайдытыгар улахан солталах биеха бу 15 томнак тылжыт такыбыта. Онын же олонна эге ити токутугар бәгит бу улахан салайыр терилтеге тегер инне төһө солта берен итине ханна кайдактарга тытуунан үле төһө ытылдыры. Ити бастан туран наха кен туттула хуле тахсыбытнан менетинне харбастыкыттан күн тон бейтин идеетнан үлелебит наталис тир донамнан түгеннен тухана мен исирахтыктан эгарделибин. Ити түрдентен тахсысыл үлелемит үле билеген бүтен бу улахан кең эгеге тагысса ол аны билеге бу мен отуктагы теме Москвадан келбетим ол аны улахан ключевое слово деген анал номинацияга түбөстүктөр анан коллегалар бу эми сурак биттен агар делиби аны келендер институтко туттар быттара салгы кетини үлелерге биге билген турур үк катчы өттүрөн көрүп жаксыз уганна бүгүн мен кен тутта атыбын брабытовство көрбүт үгүнөн аханан эти баарылак билжит тахсан келле деген эме кетинник кыттыга сахи бүгүтнен кен тутта кеткен эске түгүл үй сурак биттен сахан ротун баратын улахан маннык научный тилди таммыт кыттынан
Ямахтал, ага, был бигиха бүгүн буфирка Камчаткадан Римара Марана Жиркова таксагрытта. Бүгүн бүйүлө бетен камнаспытан халаян лето олорор 2 режиссёрдакпыт. Ол курдук Юрий Куров, онна Михаил Эверстов. Онтон биги сахабыт сирин радионы стечелере, күх экраны көрөчүлөрө 200 мактыттан 32 11 616 телефонга бигинин кепсетиге бирге болуп. Я Наталья Спордоновна, бинемет угоненен туханан бу сахабыт нуротугар 15 томнах 4-дентан тақсасыл үлелеммет тылжыт тақыбытнан долгуен туран ититек истенге қадделекпен бағарабын. Жауанна бу үле биллен турар бу әнеген маңаны мехайтан тұрған академическай картатека ден. Онан жа бу солтатын бүтінліттен әтен жоңын сәргеған сырдатар гарен яха білген ровны 3 минут әлі қалдың бұхылақ, онтан халқы өсебе қаяқпыт, кепсетекпіт. Тыгынча 930 сыллаака, олада ауын 9 сыллаага да Эдуард Карлович Пекарский, Пекарский тылжытын бүтэхи такс выпуга денетин атынырды. Ол таксарын кытта Сергей Ольденбург этен турар. Тыл отын кем керди каяндаганы тылга бетин улар тытын телеритин киллерер. Онон бу сакатылын бу билинги кемге сакатыла улар ий телери ве он көрстер. Онон билингеттен хубу хакат билинги сакатылын тылжытын оңорго материал хомуллан барыктахти. Тынча 935 лака. Тыл онна культура института ахылбын кенне Платон Алексеевич Оюнскай бастакы маңнайгынан олақ сорық тұрыр бұты саққа тылын толыры тұржытын оңырырғы. Ол ғынан баран білер біркінелерінен түреттерінен хубу ұрахан әрі құрды қал бұты ол же хетті оны сылылар саңаларғыр олақ хубу әнекі көңі тақсыр сорық бол бұты. Онна хетті оны сылылаққа лексикология, онна лексикография салаты ағылылар. Тыл литература история институтын негенен, онна хэбедесенен Петр Алексеевич Слепцов. Онна ол онтын ылыжа тылжыт, улахан тылжыт оңғылылар боллағына бастатан кене бәді базалақ, олықтақ, олықтақ. Мүлігенен цитатнай карточкалақ. Онын әйті қараманы кеттен жа цитатнай картотека оңғылыта, турар сорук бүгітінен, оны ол кемге лабораторнан чөтветірі кей бары. Андросова Степанида Петровна, Карякина Клара Никифоровна, Афанасьева Марта Наумовна, оны ол кемге Попов Гаврил Васильевич. Ол білен турар күрі бола. Ол гынан баран жа отчетуағы директор Евдокия Кентьевна. Я режиссер бут, береме бит, бу реклама бар бит, енкелде дете, онан күнді көрәчілер бит, істәшілер бит. 32-11-616 телефонының бейгіндің бірге болдым, бейгі білен көлгас тоқтабылға бар бит, онына кәпсетей бітін салғақ бит. Өсет өгіл өте өкінінен күнді сақабыт сирен ұлықтақтыры. Сақа сирен көрдірі ретінері компаниятын құтығы солыс алқыстақ түгілге беретін 200 түймағар тиен тіксен келді біт. Қаған бағарыр түрі өбіт тіл бәң нарот бұтылын тапты ерсі аналыт болығына. Оның әйін ұлыққор жолық түйе сақа тілін бағалабы жаны күтті алтығыр болығына ән тылын бай, онына байлыт болыр болыға де. Мен білейін бұ жомар тыл беренені әтекпен бағарыбын қаз білді сақа сирен ұлықтағы бәрді қайда қатырынан қалларынан төрәбет тұлтығығыр тұрулығар жанларда ақпыт. Ол күдік мен білейін бін сүйінен кейі ортатығар бір кеңнік сақа әрігер білер краевет. Иван Иванович Попов бақсылырып тұғынан әтен ағықпын бағарыбын. Кені бұ үз сыл анара түгір сақым сайдан саңата дейін ватсапқа бөліқтері біте. Ол бөліққа кені үрді қытанақ үдді білері тұрырар. Кімді қылғатын ұрыйы оқтақ, бары сақылы ұрыйы оқтақтар, тыл солтатын ұрыталар. Онына араттан көрі өтшіз тәчі құрдық мінеме осқылы өрнәш
чечен куду көренебин, қаан бағарар кемекі талыты харгыттан, кемптен өренергеттен, хүрдяғы олахан тұтылықтақ. Бүгін банда беріге олар жоннар бұ бар бары Борисамна, Татьяна Фанасиямна, мен бары бұйыл хәтті 15 сағын толбыт сайсарғы бар, сүйілбен өмірдяқ осқолыға өренмеппет. Бейі бары бүйір ұшытыл Галина Николаевна, Пономарева, Чарусова өренәтшілері болабыт. Оның қанның бағарар осқолыға. Бен үләған төхе таптырғынан оғоғы ән үйінер көлінеға қайтақ тылы еңерер кеттен сүрдіақ ұлақан солтылақ. Білеген бұл телефон кейді дейлер, оны үстен көбеге қайын, онтан варвары Борисамнаға тыл беремен бе, сақабыт тылын солтатын тұғынан кепсетті бітін салғық бұд. Истебет. Алу, дараба ларын. Дараба. Когда бери его сурожимен, огнем было то татьяна понашену худуки, сюда работала на хатлом отчаявчивен. Это вы сустыми меня. Индиан синик хотя хангре хорби. Вон его то не мирмана на него бугрин капчета ели будем. То сетте говорили об этом нам было баскули жем тебе, баскули же на то баскули было обчастило не. Он было на то государство правительство халал то тутен. Улахан соты берилмеде бит. Качылар болота болга амбар үлә. Оның болатын анышкы хылага ши беш үлге бар финансирование бар булды ебитә. Имра банымна. Онытын сензураны, общественны да сензураны килдер екеме тә ола дигенен. Ким таптауы да шуңа да хәлләре бу радио да телевизорга да аны сапта җыла дигенен. Бу ки болта кандидат ки болта доктор күрдек. Оны ки болта дүрәтә. Он еще не надо делать, ладно. Чеп. Я ближе была на варвара Борисовна, хентеровит тол солтатыгар. Во эдеричати иите хаджар сылае утюкен сакатлану шталларин иитен тахарар кие. Бенге ми осколак эмнягат кеп нягин даханан ахтан. Бу сакатлан солтатыгар эн бен саналар киттан салык. Тон тревит туритул бит биебит касбит дебитер токто сурдак күндү боллага жоколору автобуска кыпкыра ого тревит тылынын мип миннести хаңарарын еттек битне манне ебитти ол курдук күндө хоруен турар тревит туритул сүрүн сөгө курдук сүрөгө бөрө сүрүр кетер убага сатан утун курдук улахан куяска утагы арар сыр жыгыны көнне бит сугы кымын курдук тостор куяска тоолуканнарар итилли бит иетул бит инега сири имениннен буяңынан ибидем берер саппа садара хуатынын күтүр караңаны күлүмнете сырдатар иятыл быстыройдор күнге быгыл абрал болар өлөр сүтер күнге рүхүлтө болар ден ты билген тылбыт балагыны тустукту сүрдөх ырганын бары билен турабыт олгынан барын тыгаген рыттакка биле бары төрөбүт тылларынын хаңара хаҗар жандар олак итегай беттер олак тылбыт сүтө хуага би барбыт тук Оттым бойса Кулаковская письма интеллигенции ден хуругар эппите. Вы, господа, может быть, подумаете, что я одержим какой-нибудь манией или мнительностью, высказывая мысль о возможности и даже неизбежности вымирания якутов. Можете думать и так, но я глубоко убежден в критичности положения якутов в данное время. Неужели незаметны те роковые тучи, которые так зловеще собрались над нашим мутным небосклоном ден? Окрутно тут бы проблема барем были нехтях, потому что ол тугар уле нехтях поллах. Потому что колобранал нетка были ин бияка ахпат ого кольюнетек леден айдан бега бола турар. Бирет тутан огнам баранча байл хайн колобрамин тул тухна нола ханан дакербет балтам тяга жамбран наса ойнай келле. Это бу деревнега десат оголор олах хакалы хангар бат бол беттер. Ян мучул хангарал. Олату келлер өттү Гераны ахпатер бул батыгыса хакалыңар бат оголор келер кемнере терен келле буйла. Жону би кайдак буйлакты күлелек тахпити денети бу простырга токуй докпутунан да тулени мир тыды болун коратта болун эдер жонна бары оголорун кыттан учылы кепсетелер. Отонна сахалы саңарар саңаран мени полулахын силехенер болбакка колобора кас биди саха кихите бетин тулалы регетигер растык сахалы саңарары сетиге канады. Итер малас кере
бин биһигини мөгөттерлер биһи бу алтын хылдардагы үрөмөт көлөнө сахатылын онно кимде улханны көмүскө бетак кемете коракка оглор бары нучылы хаңраллар эте онно бары хога 2 рос кола бар эте сахатылла ол кемге биһи хусталлар бут нахак үстәк түгөлөлөнөр биһи билин оттон бу саха сайдара кетигер ага яго ага яго хокки үлели хеджебут онно колпаттата жана фанасемна биһи бу сүлбес ос колага үрөмөт оннортон билин республикага сахатылын сайнары өттүгер оннотон үйетити өттүгер үлеле хеджеджон олага ага яга хоктар онно мен манна Николаеваны шарыны хас биди бири май кени культура эгете болдун кени тыгаштыбатын эгете болдун Николаеваны шарын атын кени министрди олорун корсун быхытын 6-12 жыллаха бири бариаттар курдук кейин барты тутувиндер курдук калмыктар курдук тылбыт сүтөн калы эте Николаеваны шарын историяга калар жоон онна корсун быхынын орбатага бите болдулар кени бул 12 жыллаха оңолуу туурагы олокко киллер бекке төрөбү тыл үрөтитин осколага халларын мээ билиген өссө бу долгу олорор вопрос бутегер өссө 6-10 жыллардаха кенер бар калдыбыт болот дебит бияка телефон кидде жилер билин онтул кентен татьяна фанасьевна эниген истекбит истебит Коловы рыбака, те ощутки потихи варится дегер, и ты аргенты. Нету. Не ищала так, да. Как тут. А ну, валлахана, сен, тарын генты, валлахана, Иван деда сеп, тывы бельдет, фурьяче, алғаш хантын аралан, элистик, тугун, холдан кайсуды, та тарын генты, болыр-болыр биттан, Иван деда сеп, тылен, и неттен, наукаға кейбит тула. Аны кем тундыра ген тулы болбағаны. Эй ген болар ете болыр. Тулдыкты болбағаны эй ген суақ. Эй хады ген үгіс бауышын ете суаққа сұрылар ете мұл кем. Онтығын болбағаны не хуақ ете тулдыкты. Итені көтін халдақ. Сәп. Хәптем мақталы кетәре, бу булганы Талес бер дөнәйт не бит ген келеген. Билим булаттан бие сахабыт тылын самай сөптәк түксүрүяр, оны ирдиз бие республика бут кагытын бер огынды күлелән келден, Татьяна Фанасьевна билген дөлелек жагын, оны җәти бу биеге бүгенге кепсәти бит тулы бәян ханалыргын. Хайта ахтын әйтә, оны мин яха әтән торыбын бие, усталбыт үреп бит олардан билген саха һәрегер бу аңардас саха тулын үйетити эгетигер сага культуратын үйетити эгетигер үлели хеджер жомотун кытаакты кынсып. Эти энетен ардын ди Николай Иванович Шарин курсун бүгүтүн тоонан. Эти кемнерге бит 1916-15 жылдагы мен Фидбене бир дагы школага үрөнө келбитпин. Онно эти упсанан үчөй кемнери биттер. Хакат ыла литературада өрө тутулдар эте. Оттон Николай Иванович курдук жандар өңөлөрүнөн болгон дейм. Тоо жетекка мен тоо деген жетек менен бияка Хүйбөн өмөрдөгү школа бытыгар хака кылаха бар эте. Предметтер бар тагы калып үйрөтүлдөр. Онун өссө бир экспериментальный ден эти Николай Иванович так көмнелерден алыбыт. Сакалы билбет нучалы раңарар кора тоолоругар экспериментальный ден хака тылын литературатын предмет бүгүтүн үйрөтөр класстар алыбыттыра. Онан болланы кимдер эмне атын сахатлын үйрөтөлөр боллага дейм. Аны чөй кимдерлер деген дейм. Онтон билден туруп учталар бит чөйдер болла дейм. Галина Николаевна Пономарёва сахатлыгар кайда курдук чөйдү үйрөтөлөр үйрөтөрөй. Андрын беге предметри тенгенен бартын таптыр дейм. Тоо жетер күн чөйдер бит чөйдер. Бу Наталья Спиридоновна Топова бегетне нучы литературды үйрөтүп бите. Кени өңгөтүнөн беге нучы литературатын наа таптан олок Интерьерген үйрөтөр эти бит. Кени бегитине Лена кинотеатрга Война и мир кинага идже барара. Сахатеатрга. Оны сахатеатрга
классика турдагана каян даны жаба микрофон тынратыма анын учуталлар бар барларга намакталлахпын аннык ол деген болу журналист болар тох баганагын олоқ келерлерин сахалаты гар тутарсыбытым онна 2 сыл бар кетбитим 1994 жылдагы онтон бит ол онда веренен өз курсу бетер биткенде Ураллағы госуниверситетке өрек қиып бұттыра, именно журналистикаға өретерілер. Оның болғана мен бұл журналистикаға бәйім өлебін түнші толсағы оған саллаққа әдір коммунистқа өттен ағала бұдым. Бұл бұл әдір коммунистқа өтпіт бұл значоктарын анина әдім. Ровна алтынды өбет өткен өртерілді бұл 15 сылын толы. Оның де бергілі бұдың көрсен кепсетен чүй бай төгір көстоу бол бұды. Оны сақасыры қағыт көгілі бұды. Білген өлер қағытым. Оттон опсынан тақпіне сақытылын жылғатығар білден тұрар. Хақалы тұлақ қағыттар, құрналылар, опсын семей барыта ұруыла үрді ғылықан. Оны еті ұруылары бұл батақ ұлықан әппетіне істейінді бүн. Тоға жеті қабылана келер бұл бейтіне істелілер, көрелілер, ағалылар. Оның бейік келерге қолы бұр болар күрдің. Ол күрдік оттан кәғалынан үлейбет. Оттан әдетте сақалы сұруюға бұ үрдебілер, үрдәк күштәктік тұралар дей. Оның әдетте бұ білеген үйеті бербет кәйбет қолабыр бұ 15 тұм тұқары жетілі көрдәбет. Наталес Бірдонымнағар үй көхеққа, әдетте үйетер тұллары төхөрін нақтары, онына тұлжыққа тұға келбәкке қалбыттары болы. Менің бетте картотека бар эргилли. Евдокия Иннокентьевна Коркина, отчетовый институт директора Турорсутынан. Онна Николай Васильевич Черской өйөнүнен отчолорго научный ким болады. Институттардан ток үп качы ордор да бартын бихека ол картотеканы толырыгы бере олар бұттыры. Не бихек әпсетивитін салгылық бұт, кылғыз тоқтауыл кәнеттен көрәшілер бұт бігеннен болын. Дена Талес Бірдонымна әпсетивитін салгылыққа. Иннегінан же ол картотекон ұрутығыр бастан студенттары үлелеттен көрбіп бұд, ол отчо мөлтоғы осы де. Иннегінан нехеленеттен тылға чугас чуалқай бочардақ, онна іс сүріқтерттен күхалдан тұрар жонару боламыд. Тоқты үтіменне ғалбе қиынны тардан, қахан үп көрілілер де бұқы жону олық түме тардамыд үлеліп піппіт. Мен оның жонар бұд болнайдар сүйінен, ол ғынан баран олық сылы-сылылан елілері нарар баққы олық штаттақ үлеліп күрдік үлеліпі жонар бұд. Мен бұ бүгі күнге олық артықпын барабын. Дәрі түрген олық қаттан іс. Алексеева Елизавета Ивановна, Амосов Василий Александрович, Артемьева Варвара Романовна, Байшева Агафья Ильинична, Байшева Клавдия Елисеевна, Васильев Николай Гурьевич, Владимирова Александра Елисеевна, Гаврилева Анна Григорьевна, Горохова Ирина Николаевна, Дмитриева Варвара Дмитриевна, Егорова Зинаида Прокопьевна, Жлобцова Ольга Николаевна, Иванова Люция Серафимовна, Константинова Октябрина Ивановна, Максимова Изабелла Андреевна, Мухоплева Александра Дмитриевна, Назарова Анастасия Макаровна, Няникова Марфа Васильевна, Окрокова Степанова Варвара Борисовна, Павлова Валентина Николаевна, Петрова Дарья Алексеевна, Петрова Наталья Евлампьевна, Попова Татьяна Никитична, Протопопова Яна Георгиевна, Сивцев Андрей Ксенофонтович, Сокольникова Татьяна Михайловна, Соловьева Екатерина Петровна, Харитонова Екатерина Дмитриевна, Яковлева Мария Егоровна. Будённор тыгынчана нэрэбол бакко олох онунан тыгынча карточканы хурбу полох тахтар. Онон эхиги бо хакам жоно бо тыл гуманитарны чинчи институтугар кэлэн үхес әтәскі тағыстақытына бұ картотека тұрар. Тылжетті тағынан әйі бұ картотеканан сақа тылығыр интересті, ақ түрт тылығыр интересті ажондар манна қасығаңғыт үшведдік үлелекетін түсі. Мақтал, бейе телефон бар дейтілер істебет?
Алтан саңарар эге бар, саңарар эге лэх болам мэттыл бэт хайдар болла. Угынан бара нота бэ наукага сүйінен ақсаннақ кей олағын анан тұран үлелен келлеға де. Чоқола бұрын ылан еттеқа бұ автономия түнінші тоғысы сүйірбекке ылаққа ылылы бұта айыныз кайдақ. Оны тұта бұға қатылын бередімет бұғытнан ұсқолаға веретер баппырығы тұрыр бұттар. Оны оннық түгі соконы тағар бұттар. Иннегінан түнінші тоғысы соту тоғыс ыллаққа жабы тәрәбет тұбытын сақатын ұсқолаға веретер ұшуталары белімнер сала алып та сахалата ден. Ол сахалата алып та быыл агыын сылы болар. Оны оттынча ол хакалатын быхет 15 сылын ылар битегер беге агын көрбеп битте. Кие саха салатын битерен бу учуталы детин ол битеден төттүнчага теңнес битак саммыт. Оны бу ол кен туттубут болар ден саха салатын битер битер энциклопедияларын тарбыппыт. Оны төгүнчө кие. Эне көрдөрөм берере бурду кваха күрөшүп Режиссер бүтін көрді өкпі білен. Екенерін тұтан оларын нек. Мен болаған әйті кенеге көрдірер кәмдерге ретекпен бағыра бұнд. Қасты бапырос кейдбет. Саха десаттары әлбәтіқтерінері сақатылы арейтіп совете болу ден хүриялар. Так, Антон болағана бұл бияқы өте көнінен бұхарылақ тұлжет тұғынан кейінгік сырда таргыт болар дебеттер. Бұл тұлжеті қантанылы қөбей дебеттер. Онда НВК, қағыт, радио, өтелігіттері, салаячылар, спортсменнер, өрінәшілер, істәшілер, бұхатшы бары саха сарындарын, сақалы, үшігей тілі, так, тыллақ болу құтын бағырабыт дебеттер. Аны соргу дүгі барға барды ден, ағырдалығы түхөс өптөғы ден, ұйтылар осынан итідік келбеттер. Оны хебе ағат кәпшіргі тегеріне бейділен ақтанағы құтын сөр. Яна Татьяна Фанасевна, бұл ән бұл саға саңата сайдарығар сұрғынан өрсілдар көлелен кәлін. Білген құмағы қағыттарға төхеданы ғарқан кем, тұн ұсты қоғыз кемдер де, білген кеке күйар хитіме хайдан, үтчат дағаны, опсанан қая бағара көліңіне кеге өкшінті күйар хитіме өркөйін қаланырар. Оғынан барын құмағы қағыттен бір бар. Оттонды көсеналақ болары болу, потому что аң дойдуға күйар сетінбе келбетер атты, оғынан барын сайдылақ дойдуларға кенеге бәчәті, қағыт тақсыыта, самы ұлақын солтаға, бастығы местеғы тұрары біт. Оныңыға. Оның болана бұл сақабыт тылын байтарға, арғанчылағанға, білден тұрар бейге, бейбіт үлебітінен, хұрыйығылар бұтына немеге күттіға бұт ден ханалақ бұмдене. Оның болана қолы бұртше, оны мен хана бар бұт тыл сүмете, тыл егілгете ұсыдан литературыға бар. Олығын бейге сақа сәрі қағы бұттығар, қолы бұра бұл чараң ден литературның страницалақ бұт. Қомыс сен литературның страница бұл әдір коммунистке білілен, әме өрдіған бәтін қылатын келдер біте. Білеген болана бұл ағар балаған ден урбрикалақ бұтманды литература оныңдарын кепсей біт. Әдір сайт бұтығар
эдердер кепсеннере, аптардыр эмнилара сахартын тутлугу тақсатылылар. Оны мен хана бар бұл сақатылын айынлар туғар. Тын эйгі күште болықтақ ден барет әбіт. Онын осколаға тәйініп бетін күрдік оғы садығар, төрәбітілу вертеге үрде олған болғымды болуықтақ. Онын болын беге бұл қауыр қағыттар бей сүрін сорық бұттан бейдестері бұл шүгай опыты тұрғаты болмаға дей. Қолыбыры мен олыс мұнык қайықы кәтен көребін айы күхті оскола опытын Лидия Петровна Шамаева директор дәк. Итеніне болғаны нұрғандық сөнден әдер кей бар кені олаттары нұру түгістерігер, өбігілер директоргер терегірін етер директоргер, бейгі қағып бітеме қастағаны материалы еті серия. Дәрі оңғыр бұта. Еді барта жоңғы тұғалақ дияны бұн. Өннік ә, онында болғаны құлыбыра бұ, сақылы саңырын бағарыр кеге, дияғы олырын өре сейлі бар баққа. Кене сақылы сұрылы бұт кенеге, сақылы тұлла қағыттыр нұроққы тиелерін. Онында құлыбыра бұл ғор дәқпетін өттін, өте күйім қағып бұтын барта енен тұрар әтеде. Бұл ғын ұл аттық бұтын. Бағар-бағарыма бұлғыне қағыта ақтыралар әте. Хаса жамутор қағыт дұргучу ағыр әтебет. Білейін болғаны құлыбыра батсап соның ұттанатыны жөн әне ақпап болылыр. Оның түхінен бұлғы сақа сайдам саңатын саңынар ұқпытын бағарар болық бұнда. Сақа беші әтін әлбәқті кентерігерге ақтақ бұты әне бұн. Тұқ тәнің бар бары бір есімді. Микрофонын қырты қағыры тәрбе ағыр әне. Сақа бичәті білігін бір самый хайдан тұрар бичәттен әкелі. Кәме, оннық? Күм, қағы деген күрілген жылбын, сүрдәк ағылылар. Оны ұты білін тұрар үксігер түй жаны, оны күржағыз жаны ағылыларым е. Өчіғын ән баған ән ханағыр, әдір үтшеті ақтырыр гына, деп о, тұқ тен баған ханна лақыты. Бары үйен бәғат санағатын әттіндері. Ара еңгі білеген салайыр ғонны хоқон тағырқы тақыды біте болылар. Сақы оғытын қайта қақтыр еді кеті. Сақы оғытын тұққындыген нені олық бұй қатыттан ақалы ханарда бәйен күтті жәжі қыннады болады. Үйіпіттарын күрдік жасаттары еген әлбәті қыннады. Нұшылы бар бұтығын қайдақ та ақалығы төнні бәт. Оныттан бұл мен хана бар атынды предметі, атын өреғі өреттер ұшталылар, физика болды, математика болды. Қолыбыра чөріпшіға Гавриил Михайлович ден дәғі үші ұштал бар. Физикаға кені қаяндығаны бәйтін қолыбырын сақы төлі толығыр әргетен ағылан толқыдатар. Иненің қолыбыра бұл қанның география болды, омықтылы болды. Кенлер сақы солтатығар төнінен істақтына мен хана бар күстәттік сайдетлер дегенігін. Оның болбат тәйет өқсе әне кетей. Итені декерген ұлғаны ұлталақ дегенде бұн, оғаға қалы білерігер, ағатын тылын оңды баққа, хайынныран, оны тылын бая хайдаргар. Декергенгер дегар, сақалы кәпсеппеп болақына, оған сиенің қайда қақалы ғаңырығай. Олеген, хамай сүріне бұ елер, ағалар, әбелер, әхелер, дегілергер қаяндағаны оғаларын сиендерін күтті төрәбіт тылдарынан кәпсетек тәқтірді. Наталес бірдонымна? Мен білі картотека бар сен бір төннөбін. Бігігі құлыбыр өті ұстатшылары бастатан ататым, тоғы етеққа біремен әкірдіген. Олғынан баран құлыбыр бігігі салабыт үліхеттері кем үлілік әлбіт олық бұқа бары картотекаға сүріқтенен баранлар ұттан дәші баран әлі. Олады олығыттан ағылылар болды. Олық әмбір ұнтан әді. Онын білігін білігіні дұлы Амосова Людмила Невостроевна үлілі хиджар. Оны мағын еті бір кеге ұйытта көппіт, көппіт тұллар бағалар. Оны мен әтебін құлабыр тоғын ұсылардан ұла бәчәт саңа тағымға тақсан, онына әлбәк жон құрыяр болан, өтіменне әлбәк кенеге тақсы бата әпті. Бұйы қылғыз? Бұйы қылғыз тоқтығылға бар әбді.
Тюкүндү сахабчан улуктактары, телевизорнан көрөчүлөр, радионун иштеччилер бүгүндөн албактык бу саха тылын тылжытын туунан анал берине улак ытыгык кеткен көрдөгүтүн улунаммыт. Хайра кемге ана менен бу Наталья Спордоновнанын уунда кенени өсө эби учурна деринграмыт. Бу тылжыт туунан каянда кепсетигик бит. Аны буллагана манна маннык жем бар. Ынырык кеңин ден тылы улак туттуман жен ханаларын этеллере бит онна бу хахы тарадюл хеттере улуг растык саңар хатан ден бага ханаларын эппиттер онна холобруку үшүгэй багайы алжархы үшүгэй ыныры күшүгэй инден тылары тутту хуктак бит ден этеллер чети энне калба хати гетин беге барты манна туста жоңу тердек бит онтон билим бола мен буга эфирга холбокпун багара бун бу алты бону сылларга сахатлана өрө тутулду бат кемете чита чаны фанасемна алты бун бес сыллактын келбит болан биле сахатла Әрі біттен өр бүтін, оны үшіге егеға сақылы саналақ, сақылы егелек осқола келін, оны білбәкке қалылыға дейді. Бейге көрекке төрәуі бұл аппы тоқылыр, бейгені олық нұтшалы автобусқа ген саңырман дембо боларын әлбәкті кештер әді біт. Яха са нучылы саңырман ден бабалар эте биене осколага автобуска. Аха сахылы саңырман ден. Ине гана бихи колобора хүддәк үчөй үшталлардах болымыт бу сахатылын хем бачча билен келен үлэлі оларабын ден мақтанабын. Білей мен эфирге Галин Каламнаны холбат оқпын бағарабын. Онна кенеттен Галин Каламна бу бихигіні әлбәк көлуіне үтчаты өреппет сахатылын үштала. Эн білінгі үтчакка сахатылын тердейге бәйен тоқтен бағанағын етенеді. Білін Галин Каламна Пономарева, Чарусова бу бихиге эфир бітігар күттіғар. Истебет Галин Каламна. Ага, мәтәлләр бекеге қолымтаннан кел. Аны мен қолымтаным боллағына, бу баллаған еттен көмеге қоқтан, оланы тулы оларар, олан қоқыттардан, табырынлардан, онтон осқолаға тиген, әрекемнерген, сору намалдан директор дәғ осқола, Роман Степан Шатласаптен сағатылу шуталла, онтон Рапакы нәбәр боланы литературна, бұтты үшіметін литературна әмеген нұмсулғанын, Семен Петрович Данилов, Антон университетке кирен юренет бет болу, тулы хатан тустарга саңары дейсетін олық кытанақтык тутуарга Никитис Петрович Григорьев, Курдук Николай Деменович Ишкоттай, Николай Иванович Прокопьев, бу балар тыста бар меха колумтан боланна, Антон де юре коте табарыстар бүгіті жүйбейтас бола тиен барам бу үтча кенігер, Мин үлем түгүй деңе дегенне сразу вопрос, тута вопрос бутугар. Бу хаяндан ого бетин колумсанын төрүтүн билекте ген үлө албанаты кохутери бит. Аха, оларды бии көрсүй бен орбу путул мастер дара хурияшлар менен төрөттөр. Бу сэбэ ого кутта. Антон бос болобут да жанып дөрөндө эдире булууга Түәға ұрыйонларға таққан түәға үлілен, дебар барысымны бейсе білерді, сенасынасынны бейде бәсім таққабуды дұғығыды. Түәға тақсан үлілен, сөз қоғасын күтті хебес, оғылырын күтті. Дегінәк бұл саға тұлын бағылан олырыр саға. Өйденер өшіңіна Галин Каламна ән туық тен сөбелігіне бұхатшы. Түйәға сайын қатя бұл түйәға тахарын оғылыру оны тоқ-тоққа надыге ханы бұл.
Махтал, Гарингланда, яха, бихида, робио, ну, багарабут, он там бары, эльбех, юрепит, холорум, блигин, сахалы, сангалах, лили, хамсы, джеллар, нанкин, тут, вот, холора, бихида, скола, вот, эльбех, кибитер, бите, ол, республика, вот, улахан, биллилях, рухтара, даганы, журналисты, даганы, сараста, рошка, хайсман, суриачил, рангин, бары, болан, тахасла, робио. Гарингланда, кергене, эмитулучуне. Михаил Андреевич Русов, пердах, эльбех, ами, бетин, клатин, киллер, бикин, он Кергенен, и типа просто хотят куска, леленька лехтреди. Тебе видеть, ты хочешь подкала, блин, была телефон, мутанугар, бо бирели телефон, мутанугар, но ты басапко, джон, баханата, тохтане, эльбега, хотят, он убаратен, бо кепсиол, дохпна, бегун, бегун, он убаратен, хикпит, он убаратен, бо битербит, бара, хуа, агасере, минута, халла. Олихин, минехе, барамете, бо, хегитанит, лахемете, хай. Эхеги бегат санагат кайдагай бо сахатлын же сайдамнык саңарар бутту хугар каз бийди бит туган урухтак бути жаханы гыты. Менде картотека аргелиннака колобур картотека бүтүннү хада хурулубутунан эти картотечини жаагыктарга тураллар. Ону Римма Романовнатан каты мен үрүлөк солуну кеттим. Быхарылак сол жете электронный вариантын оңолубут. Онна бу картотеканы электронный вариантын оңуруу бланга турар деди. Ол онто мен олуш үрдүм. Тоойтака этинне картотеканы экистен кайдак оңурбакон. Онна туран эти магын ыйыппыт кихе көтү түлдән калбыттылар дир. Онны келбек кулла ди. Тылжы тоңру туар ити каяндаганы бар, ол грамар ити мағын сағалабытым. Бар көстүй болла ди. Да, мағын сағалабытым. Тоғын ысылдартын ыла, наха элбек үшігей кенеге бөғатағысты, оны урукку курдук үп бөрүлүүтө хок эннегинан кинилер кайдактаны бу картотекага картотека то эби толорулуута олох то почти токтотулан турар 200 лабаран каян элбе оңурбагай онон мен колобур туак ден көрдөхөкмүн багарабын эби урукку курдук үп көрүлүлөн эти таксыбыт литература барда эмие берилен берилен көрүлүлөн истелилен бу картотекага кирере боллар. Отчетлар болана, бу тылжыкка кирбетек, картотека хуах тылжыкка кирбек болады. Бу тылжыкка кирбетек тыллар, багар эби том болан тақсы етілер. От эби томнар болан хайда турдынар деген баға ханалақ. Бұча татян фашнаян баға ханалар. Мен баға ханамандық. Бұка бары бірге бары әйгені қабан үлілік бітін нады дейбін. Қаз бірде кеге, қаз бірде дәлті бәйетін үлілігер, сирегер. Бұ сақабыт сирен арғанчылыр, онна қарыстыр, сайындырар тұғыр үлілік тәқпет. Қолыбыра болан мен бұ түгеннен тұғанамын әйтінлер көрдіге текпін бағарымын. Күн бәғаға бейеқа сақа медиаға алампа опсыстыны береме тұғынан пресс-конференция ғытылынна. Әйте опсыстыға бәйті өйен, көғілен тағарбыт. Бир үшін бұ Олыңқы театрын директорын хобаячы Мария Турайнтаева, үстеді бірседетті Аял Амосов, Хақа театрын артистыры көгіләхіндерінің бұ обсыстыванной алампа ден бірейме олықтымыды. Ол бірейменің тұттары бұ әтіне 14 күнігер Россия Министуриямден ұңызғойқы болуқтақ. Онында бұға бір бағалысты кәлін. Беге сақа сірі қағып бұд күшірін редакторы Радион Кривогорницын бұ көгілігіні өйен, беге бұ сақа сірі қағыт. Бұ сұрдататшы болауыд, онына тәриячілер тәнімен бидестері бид. Оны бұ де ұсақалығы тылынан сұрдатығық бұд, тарғатығық бұд, жомбутыр, әргептер тердейік бид. Ата білін жон активна ғана әрді әті, мен қанна бағара театрға интейдіңі үрдіңі өребін. Бұ сақалы спектакілер бітігер құрып, білет, соғ. Оны бұ білден тұрар, кәқтебет тұғығар хембір үлебет құрық барықтақ. Қолы бұры үйнәйіне кәмегер ұқып батақына үйнәйі қайтақ түйінен тұран хембір кәқтер, оның қая бағарын нұруыд бәті шешерің тұғығар кейі барықта күтті қақтақ. Оныттың мүн мен ана бар қамы ұлаған қылады білден тұрар ол академическай тылжыттан хағылан беге қотығылу үлінге федеральный университет бұд үлетін қамнағын барытын әдір үтшет сайдыдығар. Олық тұғылан олырыр. Менім Варвара Борисовна әйеқа бұл бігі төмік тұлбұтын бардың
Я тохтан ден команда кедерли бехе ехе берех бедем барыд. Оттон бехеге бус астах көлене жан бары үлелен қамсан келлек бетте. Түребі тұлбыт тұғығар, түхе күйер бітінен, түхе сатыр бітінен, түхе күйтақ бітінен. Бұ қылыбры ұшырталбыт Наталья Спиридоновна тұбеге бары үлбәсі сқыла өйрем еппет, әйге біт тұқты сүрде үшігеті. Оны көленелер хебестері халғана тұрарынады. Чы қылыбры ті бейшу талбытыр ғалин кланынаға мақтанны біт. Онтон мен бәйім әмі преподаватель бін, мен әдір ұшқылы ұшырталларын бәлемне ғайылдер кей болам. Бұл ететтім дейтет тұғынша кей тақсы біт әспесилистен. Ол күрдік әлбек үйірінәшчелерді әқпен, оны үйірінәшчелерім үшігай байыты күлелі қамсы ғайылдер. Әлбек оғаны итен тағарар ен болақтырны мен әмен тонжалуына бұн үйірәвін. Ол аты бейге мир тақ үлелебәт болақ біттен. Бары түгірігіна бұд. Әйеге тұқыл орналыстырымен әдер юнкордары күттілелігі. Татьяна Фанасымнен, Төйлі Әлбәк Республика таланына қоғытын төмеғін тағарағын. Әйте бігеге әдер көлеуен әветін күтті бары үлелер бет ол. Әсі тағарылақ болу дейін. Ол күн бүгін білеген бұл кешнафон өткен ұлысатығар Россия мен жылқан бе музейка. Ме Россия, Россияттың кәлбет нөтші құриятшыларын кітары. Бігеге тапталлақ сүйтбәз осқола бұт Федор Кузьмич Попов атынан осқола әдер корреспонденттері ханға өрінен әрәлілер, кенелер ол көрсігі білген олар олар. Оны табу ұшталбыт барақсан қанна бағарар, тоқ барта патриот күттан халан, төрдуар тапталтан халанар, жекеркенгер оғылар көр, аймақтар көр тапталтан халанар. Онын мен қаз бейді бұл сақасырын олықтауға күрік ақтабын, ханыбын онынан ар әтебін, қолыбыра бұл әлгәйігі Авакумов, Еремей Авакумов музейі бар. Әлгәйетін нәхілегін тұғынан. Егіте нәхілег музейін құрдық музей қаз бейді нәхілегі бар болығына. Бігі сақабыт тұла да үті оға, сақабыт үті оғаның аты да сүті оға. Бігі сақабыт сірін кене оңырын тағар бұт үлетігер аңды үйді үшін әйдері барта барандар қолы бұрын ұсталар. Онын таптан түрәбіт тұлғытын, таптан түрәбіт түлбәғатын, таптан бәғі жекерген етін. Онына білден тұрар, күнді сақабыт сірін телевизіна көрәшілері, радиянын істәтшілері, хамай күшпіт көмәбіт әйгі болағады. Әйгі үті өкіраға қарақытынан көрін, бейгі тұспытығар ұлжан, қаз бейді тұлпытығар еті долғы ергіт, бұл бейеға үлебітігер әме көмеп олар. Онан бейгі бұйыл Әлдар Хамыт, Хасен Сергеевич Николаев, Сомоғылығы тұлы мәніға анаватаға. Бұйыл дәлбі Сомоғылығын бұл бағылық бұт тұлы түмсен, сақалығы саңа бұт сайдан істінден баға саналақ беремін төмектіуін ғыржықтар бар барғытығар барғамақтал болсын.